Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче «Вӑл яланхи пекех илемлӗ» ятлӑ курав уҫӑлчӗ. Унта Раҫҫей художникӗсен пӗрлешӗвӗн пайташӗн Геннадий Козловӑн ӗҫӗсемпе паллашма пулать. Курава ӳнерҫӗ 55 ҫул тултарнине халалланӑ. Юлашки хут Геннадий Козлов хӑйӗн пултарулӑхӗпе 5 ҫул каялла паллаштарнӑ. Унтанпа чылай ӗҫ пухӑннӑ, пурӗ 200 ытла. Тӗп сӑнарсенчен пӗри мӑнаҫлӑ Атӑл. Ӳнерҫӗ мастерскойӗн чӳречисем шӑпах юханшыв енне тухаҫҫӗ. Урӑх жанрсенче питӗ ытлашши туймастӑп хама, но пейзаж мана чӑнах та питӗ ӑмсантарать, питӗ туртать хӑйӗн патнелле. Ман ҫав пейзажра хамӑн мӗнпур тӗнчене юратнине кӑтартас килет, халӑха юратнине. Геннадий Козлов нумай ҫул Чӑваш патшалӑх ӳнер музейне ертсе пырать. Унсӑр пуҫне педагогика университетӗнче вӑй хурать. Унӑн пушӑ вӑхӑт ҫук тесен те юрать. Апла пулин те юратнӑ ӗҫне пӑрахмасть. Час-часах Тӑвай районӗнчи тӑван ялне ҫул тытать. Унти тавралӑхпа киленсе ӳкерчӗксем ӑсталать. Ялта урӑхларах тӗнче, ӑш туйӑм урӑхларах туйӑнать. Ҫын хӑйӗн тӗп вырӑна ҫитсен все равно ҫын пекрех. Ҫавӑнпа та яла кайсан картинсем урӑхларах ӳкерӗнеҫҫӗ. Унта тасарах ӑш туйӑм уҫӑлать. Ӗнтӗ краскӑсем пӑртак урӑхларах туйӑнаҫҫӗ. Геннадий Козловӑн хӑш-пӗр картинисенче мистикӑллӑ сӑнарсене курма пулать. Тӗслӗхрен, кунта ватӑ йӑмрана этемпе танлаштарнӑ. Юнашарах чӑвашсен авалхи пуҫҫапнӑ вырӑн. Ҫав киремете куртӑм та ӗнтӗ, тӗлӗкре куртӑм, кайран тепӗр кунне ҫавна ӳкерме кайсан куртӑм та, чӑнах та манӑн ӗнтӗ ҫӳҫ-пуҫ вирӗле тӑчӗ. Мӗншӗн тесен тӗлӗкре мӗнле куран ҫав йывӑҫа куртӑм тӗлӗкре. Эпир урӑх тӗнчесене вӗҫсе каятпӑр, ӑнланмастпӑр может, анчах, но ӗнтӗ художниксем как раз ҫавсем ку тӗнчере анчарах мар, темиҫе тӗнчере, темиҫе параллельрах пурӑнаҫҫӗ ӗнтӗ. Геннадий Козлов пултарулӑхне ӗҫтешӗсем пысӑка хурса хаклаҫҫӗ. Вӑл ҫут ҫанталӑк илемлӗхне хӑйне майлӑ сӑнама ӑста, тет чӑваш халӑх художникӗ Анатолий Данилов. Интереслӗ ӗҫлекен художник вара вӑл яланах хӑйне майлӑ пулас шутлать вӑл. Ҫавнешкел пӑхсассӑн вара Геннадий Васильевич хӑйӗн вӑл ҫулне шырать вӑл. Мистика ҫулӗ тоже пулма пултарать художникӑн. Эпир ӑна питӗ пӗлетпӗр. Литературӑра, творчествӑра, ӳкернӗ ҫӗрте вара тоже пулма пултарать ҫавнешкел япала. Геннадий Васильевич ӗҫлетӗр ҫавнешкел, пултӑр ҫӗнӗ хӑйне майлӑ ӗҫсем вара. Геннадий Козлов ӗҫӗсемпе Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче юпа уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен паллашма пулӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Вероника Павлова, Вадим Владимиров.